Hay un mérito muy grande de Ferrari, ¿no? Por haber ganado un bicampeonato, casi un tri, ¿no? Porque dejó más o menos ya todo armado para que Velasco siga este camino. Pero no nos olvidemos que cuando se fue Ferrari llevó Barco. Barco también es una persona que ya salió campeón, tanto como dirigente, como futbolista también, ¿no? Sí. Y Barco también va a querer salir campeón. Y el año que viene va a ser el año de Barco. No va a ser el año de Velasco. Porque la gente no recuerda a Velasco. La gente recuerda a Ferrari por el bicampeonato. Hasta por el tri. A Velasco no se va a acordar nadie. Del que se van a acordar van a ser de Barco. Y Barco el año que viene va a querer armar un plantel competitivo porque es una persona que en San Martín siempre eligió muy buenos futbolistas y salió campeón con esos futbolistas. Siempre fue muy atinado a los jugadores que trajo el mercado peruano.